Usai diguyur hujan deras, saudara, sebuah jembatan penghubung desa ambruk diterjang luapan arus sungai Waikawanua di Kecamatan Tehoru, Kabupaten Maluku Tengah. Diguyur hujan sejak malam, jembatan yang berada di Kecamatan Tehoru, Kabupaten Maluku Tengah, Maluku, ambruk akibat diterjang luapan air sungai Waikawanua. Putusnya jembatan membuat seluruh aktivitas lalu lintas antara desa yang berada di Kecamatan Tehoru dan juga Teluti hingga sebagian wilayah di Kabupaten Seram bagian timur lumpuh total. Belum ada upaya perbaikan dari pemerintah, warga berharap jembatan roboh dapat segera ditangani. Itu kejadian terputusnya jembatan Kawan 2, ada dua bentangan jembatan yang putus. Jembatan itu di Kecamatan Tehoru yang menghubungkan beberapa desa, diantaranya Saunulu, Jatuki, Asu, Hatumete, Angos, Moso, dan bahkan beberapa negeri desa di Kecamatan Teluti, Laimu. Nah, ambruknya jembatan itu terjadi karena dalam beberapa hari ini ada deras hujannya.